moni nde ku Kenya kwakhala kuchitika nkhani. Anthu awa awiri awa linali banja. Abambowo akuti dzina lake Nicholas Kosgei pamene mayiyo Rhoda Mutua. Anthuwo anakwatirana koma akuti akuchimuna samamfuna Rhodayo. Abambowo amagwira ntchito ku United Nations. Akuti kusamufuna kwake akuchimuna mkaziyo kufika poti anthu kukhala pa banja zaka 8 osakumana nawo akuchimuna. Ati nkhani yake kusiyana mitundu. Amamuda fachonena kuti si mtundu umene amafuna kunena kuti Nicholas akakwatire. Ndi akhala pa banja koma kuti mu banja mumamveka kuti munali mpungwepungweso kwambiri, munali mtendere. Nicholas akuti amayenda kwambiri mpaka Rhoda ananena kuti bwanji tingopanga divorce, koma Nicholas anakana divorce. Mu 2017 atatha zaka 8 zikutchukanso kwambiri mdera lawo kuti anthu asakugwirizana sakumvana. Ati inali birthday ya Nicholas. Ndi Nicholas anamuza mkazi wake Rhoda kunena kuti tipite tikasangalale, tikonzenso chikondi chathu chibwerere, tiyambenso kukondana. Ndi anamuza kuti ndabuka lodge, tipite ku lodge tikasangalale. Ati amakwanisa zaka 36 nthawi imeneyo 2017. Nicholas ndi Rhoda ade anapita li amuna anga akuti titani tikakambirane banja libwererenso m'malo mwache liyambe kuyenda bwino. Ananyamuka anapita ku lodge kucha, anachita check-in room yawo, anapita kukadya, kenako ati anakakhala pambali pa swimming pool akucheza pamene paja. Kenako usiku ma receptionist anangomuona ndani Nicholas akubwera. Ati tandizeni ndipase niki, ndinatuluka mulumu mwangamo ndamusiya mkazi wanga ndimakayankhula phone koma ndikuyesera kutsegula sakutani sangunetsegulira wakiya nkati. Iwo ajawo anampasa master key kutsegula chitseko kulowa, anampeza Rhoda wafa ali mu bathtub. Ati Nicholas nkumanena kuti ande kuti wagwa ngumira mu bathtub umo. Nde aliyesa kuiona scenario yomwe inalipoyo anaona kuti wagwaso bwanjiso wamiranso bwanji. Anammanga Nicholas nthawi yomwe chifukwa choti aliyese samakhulupirira zimene amanena Nicholas izowe. Nde milandu yake yakhala kuchoka 2017 anali atantulusa, anali pa belo sikuti anali prison. Ndi anthu amapsya mtima kuti munthu uyu tikukhulupirira wapha mkazi wake, chimene akuyendayenda sakumangidwa ndi chani. Koma iyi mati zikati zipite ku court basi nomangosokonekera zodabwitsa choncho. Kenako anapezeka kuti anampanga mzimayiyo Rhoda uja anampanga autopsy, anakamuyeza kuti akaone kuti chamupha chani. Anapeza kuti sanamire zomwe ananena Nicholas zinali zabodza. Komanso amasonyeza kuti thupi lake linali wamenyedwa kwambiri, komanso anakhikidwa pa khosi, anapangidwa suffocate. Anafa chifukwa choti anachidwa suffocate. Pamene nkhani inasintha, pamenenso aloji anena kuti koma munthu uyu pobuka anabuka pakanthawi rumuyo zibamboyo Nicholas anachita onenetsa kuti ndikufuna room imene ili ndi bathtub. Musandipase room kaya ya shower chabe kapena ndikufuna specific request yomwe inali pa booking yake inati ndikufuna room ya bathtub. Ati bathtub yake yosaterera ulo pang'ono yonena kuti munthu sungagwe ko ulo scenario imene iye amayikambira imene zimaonekera ndi mmene anampezera aliyesa atangomuona Rhodayo mu bathtub umo ananena kuti uyu akunama wamtani wamupha mkazi wake. Ndi milandu zaka zonsezi abale ake akumenya nkhondo kuti munthu uyu wamupha munthu uyu, komanso maripoti akunena kuti munthu wamupha. Kenako anagwidwa katangale Nicholas iwonso chifukwa choti amalipira anthu akuchipatala, amapempha anthu akuchipatala kuti asinthe ripoti alembe kuti munthu uyu anachita chotani chokugwa, komanso aphatikize kuti anamwa mankhwala ogonetsa kuti agone tulo nkona anamira m'madzi. Ndi anamugwira fati amafunanso kupanga so zachinyengo ngati zitezo zimenezo. Nde ngakhale information imene inatuluka munthu uyu samamangidwabe mwakuti zunguli anthu mosayambira mpaka napatha zaka zingati choka 2017 amupezeka kuti ampeza olakwa pa imfa ya Rhoda mu March 2025. Imene ndi nkhani ya Nicholas inakambidwa kwambiri inatchuka maseko za ku Kenya kunena kuti Nicholas watani amumanga finally chifukwa chopha Rhoda. Akuti pouza anzake pocheza ndi anzake amakonda kuadanda kuti Rhoda amandithera ndalama plus kusamvana kwa nyumba plus kuti abale ake Nicholas amadanirana nayetu zoti akanatha ngompanga divorce koma kaya anthu chimawavuta ndi chani sizidziwika. Pa 27 March 2025 Nicholas anapasidwa life sentence kuti akhala moyo wake wonse prison. Zikomo kwambiri.